Langsang tialong dolong kahingno kiprit hangajo kacheleng kisung. SYC hampanga song atum pen ompu ing tipi longle kijor kang huwa puthak pherangkya mai kangni. Lakshmi juri sart herongphar arongalong Golaghat district pensi kachingthur asayamo nangklem bomajok Karbi Anglong along lake Golaghat along kidam juiji angring. Karbi Anglong live adaba birta long pen ilisami mirinhan sipi pine birtang ton pen arjupanikta. Bukajan LAR lo lakhaing korahini Sarubathar constituency angkang anparta Sarihajan division PWD road ke parlo hanjang langso IB langsangti chandratiso arongalong ajir kiding kluipen dolong kahingno ajok ke ongdung rong troxy nerkep araratum anyarlo lapen ajo kacheleng aphan kisung pusi birta riponlong. Birta kilong ponate inki langsangti chandratiso arongadung horichan alang royalong kikim pon theng pia dolong ke damtang ningkani si malompen lo kahingno sitapiniarni anta labang so dolong PWD department atum kaselam pon ji aphan masapta ke matha pon pelang pusi pachini pon labang so dolong kahingno kivak et lapen kalinglang khurajok kaike beha bepar ke claim atum hithi kulat ke dam school apen college ke dam lapen anparta keso kachepon hai huya phan sungkrung loputa chini pontu lasinon malom Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghangpen constituency along dampen ason lamchak kachipi pon ason si ladak langsangti chandratiso arong along isi RCC pakadolong nang selampi pon asonte mesenji pusi lamthe pachini pon athe ladak aphan ke thengpia dolong abangki selam pon sita ajir kiding nang kidunde lasi RCC adolong abangki nang selampi pon vek thapusi ningri rinti halapu aberana thu towar kaselam pon sita RV wanglote lang inglum chokji athe adung het PWD sai hema theknolong jongsi lang mesen RCC adolong selam pon pulote kaddu kaweta ningarong pon jiputa chethan pon prai alam long pon thu bukajan benanan tirang Karbi Anglong live. Longle phelang alam ki Karbi Anglong na pen Nagaland a border along ki lam ki kimi kalilo lasonsi omphu ing tipi la pen pelekhezi atum angbong Nirmal Kumar T state la pen Lahorjan T states bagan along le ahem phuka chithi bom porahut Gotombosti national highway thongkep rasirkep atowar p ariari kilometer hini ana jakiding angtan pen kewang atumsi pakai hematik kithir thip ahem hai huisi nangchikim thip aputhak SYC atum sodak pen pherangkya mai kangnipon Pinianerlo Bokajan PHEIB Hemalong Students and Youth Council Tihek Pen SYC Hampanga Songatum Ompu Ingtipi Baganalong Le Kachirap Abanki Chokchi Ate Bangsolong Le Abanki Kordalong Lam Thama Dobomlang Lasi Alangli Long Le Hem Pupu Chekrong Pen Long Le Kachojor Abanki Chokchi Pusi Pirangkia Mayalong Ningchipon ang tan pen kewang kichi kibi asotum along pen tangka en pen kithir thip ahem towar pi ari RVRA kilometer hini aja kiding hem kipakim clear aputha sodak pin rempon la pen prabjin pen tharle pon lap nangji busi ke hangpon pele khezi pandanga nilitung ke damtanga porta pudo nilitung ke alang liphan ke poster alang le photo bidang se postering security alang liphan ke arrest ni babang alang konat pano daga bang niltum chini sistem dak bang ke alang ke nilmor kumar T state long ni sahem pu selam thang chupu bom so alang liphan ke longle ke pini ga phinan no laga akeng pak tang chibi longle pini tuma song bang ke jong tung ba pung tung ke damtang ni apolta niltum ke protest to alang liphan ke poster nda kuri pilo lalo lapan ethele dak nilgen igang tung gala case ke hai he ke aphilam longle ke lage council se bang saipo sistem niltum ke the long bang ke dak bang akhai phan ki chak la so pothak pensi especially pini la so topics pen president press meet ke nang ko so immediately action bangke lake dovek ni ok pera lamang lalo je alang li non puan ke case ni jujilang le alang li nililong lepu kachipu pensi ko sonsi alang li ke che so ban ki wan u
pen alang li long liki pek hai ma labang sin nilitum karju kang tung lo la sirimuti la ampung tipi phan bang la si alang li la ya long le list ki pi bang ke council pen ta ka cherap ki du kok ma bang sin nilitum marjing tung athe pipor ma pulutang te ilitum dak Karbi Anglong ke long le list le pg la pen ki georgi mate gift le pi bisita la ke council pen NOC nang vekji la si NOC avi pin pen tong alang li ampung tipi ke long le list ki pi ara lama mate council pen NOC ke chimansi list ki pi lama la so labang so ala abang si ilitum marjing tung hai Pele KJ alangli pan abangki kedam tang apor hut sidami alangli pan nep ingnang nangji busi kedam tang apor hut sidami alangli tum jesonglo lasi alangli ladak longle ahempu nang chikrong thap apot abangki nep ingnang nangji busi ningjepon lasi ompu ingtipi lapuson aron re pen kiche ke beaso tumapan longle lis pen ki piare abangki Karbi Anglong Autonomous Council atum kachirabdun doma puta Kijong Padupon. Lasi Prabjin Pen Karbi Anglong Autonomous Council Kechari CM Dr. Tuliram Rong Hangapan Kachuning Rike Lanon Aron Ripen Kedo Keche Kebe Atumapan Tharle Lapnang Jipusi Sotak Pen Perang Kea Maelong Kachuning Ri Padupon. Immediately then Nilmore Commerce State Long RVRA kilometer hini so se da kong paro se kikima hembang ke private ni la pen thru la bang so media pen nilitum la non ke claim bom alang ampu bu chakong on lang omphung tipi ke non mat ke atharang le case tu bom lang alang li la son si inut bahai ni pen dollar chi tok do de la bang so dollar ka chi tok ka la son si do je la bang so a case ka chi dan ji phan sum tangka asomen men si tangka kerap dun tangka ke ban ason se lang adhek tu men ason si chitok monta kes ke kinang ji do pelun te la bang ki ong dung documents alang mat si logo chitok ma alang alak tangka ke ban lasun approve nili tum la pan nili tum pan paklang thekji lalo esi immediately la bang ke RVRA la bang so hem ke kim tip apothak la bang ke amithang ban me chuprini la pana parta pini tum Karbi Anglong Autonomous Council tum CM sarfan kapachini la bang so press mit mai pana chatai pen mangke la so ameters lang pen so problem lang pen action can defend si alang le pan ni ma song hoi pen chuni ri pan lo Sangti dipen present terang Karbi Anglong live Karbi Anglong kaprek a district la pen state pen nang kachirai bom laki lam kimi kalilo bangso putha Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum kedamtang ningkan ko anpen loneta chini pami bonta bangso puthak amek kejang chekrong dera bangki non kechari bom a sarkar atum chotkali kedamtang kechari bom a sarkar atum anta lasonsi nang mandet Karbi Anglong alongle inchi sita kaprek akhai alongri aphan pipe lapen pithek thepusi mai kedo ling Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangpen kedang lok arlengit he atum mai long kaning jeje arjudun long lapen lahai alam ko an ahok Meghalaya ahoi kedai longle alam ki ke aphialam lo non ke dak hempongrep golakha district atumsi sartherong phar Karbi Anglong arlo nanglu chok pen amithang alongri kachipa ok ponji aphan kengkam kedeng pon kiching lo Nilitumaphan Karbi Anglong Autonomous Council pen thang kaching thuravi PMAYG MAC Development Fund Tovar Ringwell High Hui sita avi non nilitumaphan Golaghat District pen si Lahai Development nang pipon lo pusi hadak adadatu ningchi labang so atwar ke nilituman ke Karbi Anglong athupen kali lage Golaghat District athupen si labang so atwar nang ki pi sita me labang so atwar bang ke jeneba nilitum jonon Karbi Anglong borders Golaghat district pen Karbi Anglong district border long sidolo tame Karbi Anglong asor tum je nache langle tame pu Golaghat district asor tum pensi nache langsi lapu bir tame non asor he muchora bir tame alang litum sinang selam pi bom lo non kitam tangan bang ke thanga son ta bilang Karbi Anglong tu bang ke non langdam pulote ningarong memi atheke non towar la pen RCC adolong sita sartherong phar aradaphan pilo Sita ihin pen langdam lo pulote Karbi Anglong along le ke kondunji angring si dambom Lakshmi Juri Lokhojan
along ahoy alam ki aprang benta birta pachitak pon piklo lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapen MLA Dr. Numal Mumin seta ahoy alam ki ke pajuji aphan bor ipo nilitum bangke thom CM Dr. Tuliram Ronghang nili lapen MLA Atul Bora pen kai ke aphan ahoy aputhak pajut popusi surehini ra inkore hinia ningkan de thoralong Peace and Development Rally ke padu ponahut pherang kia thingno Dr. Mumin Alangli ningjedun. Sir, Karbi Anglong and Golaghat bordering at Lokhojan is still unresolved. Ladak Golaghat hai. Lakin itu claim mom lo. La pendak revenue department tum hanil tunang toilo. La sila tum prabjin pen pinita me bang mon revenue department tum. La si prabjin pen so bangke chulpo. Regarding his question, we have already talked with the Atul Bora minister, and together CM Atul Bora and myself will visit that area and will solve that problem permanently. Okay, sir. No problem. Seta non ningkan ki thom chok et apita ahoy alam ki juji kalisik Karbi Anglong along le ki konjunji atawarsi dambon. Lahay alam ki klang verke Karbi Anglong Autonomous Council pen ahoy ki doarat aphan pai pating alon rekta kilang ledet apodlo pusi jong tip memelu. Non MLA Dr. Numal Mumin lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang ma mati EM Richard Tokbilo bangso aputhak kengkam chejor pen sai kedengji Dolamara penarji somrong par Karbi Anglong Live. Lakhayeng kora trok Dwarbaguri MEC constituency ke parlo Lokhimi juri sartherong phar Balijan arong along Mondol phangcho RG kiding kloi pen ke so kachelang ji aphan Karbi Anglong Autonomous Council along an ke patibok Lason si Lokhimi juri sartherong phar arong amekar Mondol phangcho ke so cheklojon serkep pangji ponlo Ahem along ke do anasonamung anta chejor lablo Lapen ke so kachelang ji aphan sitame boka ghat Kamalamiri civil along ansi damlo Lapen boka ghat along ki un ilopusi puthot Jorhat Medical College and Hospital along an ke so chelang damlo Sitame Jorhat Medical College and Hospital along ta un idetsi non ke puthot Guwahati ansi ke so kachelang dam ji aphan toy ponlo Lasi Karbi Anglong Autonomous Council lapen team Karbi Anglong lapen Anparta Education EM mate Dwarbaguri MEC Richard Tokbila pen VDC Chairman Sarkorong Paratum Kisung ke phodet abang Mondol phangcho pen nangrap vek tha posi kachuningri padopon Anparta komadni ningke me bang pabang pi jongsi ke rabdunji ning hangdo polote la screen along ke paklang pon account number 749010020327 along umri non Lapen phone number lagi 9387461299 hello. Thake nili tungke je dak buka khat pon lo pen dak pen aku refer to de lo ha jurhat pon pen ke la tangka ke dor de pen masih amase aku hadak pen da cewan to de lo joni ni tumangi. O kisso bange kon bagar jiding boy ni ke. Kiso bang ke ini ke ere ciklo jontrok si bag do nang po. Karbi Anglong Autonomous Council lapen Dwarbaguri ke cari education EM sar Richard Stock biapan kopi loy pudam bonang litum hin pen ke. Nere tungki po dami bang ke lapoin la ja alang litum pan je kirap ka chuhang ji pusin nile tumang ke chuning ri lo jo.
si alang litum unan pen ke nang bor ir pidun tha pusin litum chuning rilo la pendak VDC chairman sitami du nali hin ben VDC chairman phan sitami ko piloi pudam ikpoke BDC chairman hanta lasi nil tum pudam lo je nil tum long ke khidata weg der lo lasi chainong bianta pen jor si mane chelang pon bom lo lasi non bang ke khidat ka via jok si lasi BDC sar phan sitami kachuning de lo je nang rap dun tha Dola marapen RG Son Rongphar, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong Kheroni Agriculture Farm IB along Sumindar Adang Hirjir Arani along Pachitondun si Talondun. Bangso ke talon ponalong Karbi Hirjir Amai Kheroni atum Chepatir Piponsi alang litum along Karbi Farmers Association Kheroni Auto Association lapen Kheroni PMA asong atum chirapdun pen mai misen pen pichun pon. Labangso amai long mai chupahem phu pon laki Karbi Farmers Association amai phu Durgeswar ingti lapen Rupen be Hirjir atum pensi mai chari pon. Mai long alhi sarpo aman pen abarim EM Karbi Anglong Autonomous Council Ramsing Ronghang chitong dunsi RDP dun. Hirjir kihir cepate ponalong kilang charidun atum ke mai phubarim jengkha kcs lindok ronghang lapen sonjoy kiling phirang ki klembang atum si ke hai tuma phan ingwai pon World Poetry Day ke talondun nangkok alam theke methang alama ki hirjir hai hui puan sose kapache thang ponji aphan isi akemang busi sotro sing teron pen ningche pon Karbi Hirjir Amai lapen Karbi Farmers Association pendanglok jirpo tum pen cerap cirisi nilitum da Kheroni along World Poetry Day nilitum talon ponlo aliralon pen non jut elo lasi nilitum da kacepate tum han same hirjume pilo first second third julasona selection dolo apar ke nilitum jasemet kini World Poetry Day laso katalon nang ko bangla puhelo je Karbi ta khaiso khai kangthim lasila bangso khaiso khai kai thimalong bangso khaiso kai kang thimalong hirjir lunjir lamjir same pachi thang nai pen mesen me et pen ansu se litum pachi thang nang lang pilthia dorbar long ponang lang laso thar sin litum jasemet bang RTN kon sin litum pini World Poetry Day aso bang nitum talon pen nitum dak hirjir cepate bi ponlo la pen dak ke thegiding tu ma same nang chitong dulo nilitum hin pen alang nitum hante suri kardom pajirlo apar ke non nilitum mange jasame hirjir lunjir pusame litum haku pen non ansta me isi pinedu asare gamadu non kapre hindi tum punon ba english tum pusame sare gamadu nilitum ta Saregama ason aprang ben same pisar pusara din ben same la so saregama Karbi tum same do lasi lori tampe hoidoi pen chenglok julason si hirjir same tok nangji tapen ason do bang hiri nangji lasi la son kali pulong te mane nituma saregama long puri ridat po julason si non nitum pini ham chimum pon lalo lasi non mo aprang muning same nitum thedung pen aso World Poetry Day bang katalon poni pan nitum cisik pono pen pini same bidi sore si pacoy pon Kheroni pen mohanteron Karbi Anglong Live. Tangte pini ada babirta ke lapan si kangton poniklo.